Washilizi watukufu wahe chaîne Libre de Comores, hama de nana mona ngasi en direct harumwa le daho la gendarmerie hunu Moroni. Rondo tukufu usiku wa leo unu rilahiki Monsieur Commandant Takfin, yadje suite ya intervention ifanya djana, riwono kazila ndrongoo za nyumeni. Rimtsaha yarikubalie rihadisi husu ye conférence uka waifanya usiku wa djana. Apvo nge ndo mshukurani, nyi mwasa mwandjia, mlo en direct, no mbashale marahaba na mpartage ha windji, ili Wakomori washinde wadunge ye message uka ndo rifanyo pvanu ndasi na Commandant Takfin. Commandant, salam alaikum. Colonel. Salam alaikum, Colonel. Salam. Handani ndo shukuria ubushe marahaba pvwa rikubalia le urecevoir harumwa le daho laho linu leo. Usiku wa djana ruhono, après he zadjiri harumwa shisiwa sha Ndzuwani, tout de suite uréagisse, tout de suite ucondamne. On voulait relewe, Wakomori relewe quel message wandzo wanvoye harumwa Wakomori uhusu ye stratégie ya nyumeni inu waibalia harumwa le daho laho linu, kweze, Colonel. Ewa, marahaba bo mwadjusa ze ngao zahanyu hata mwadjao dahoni hatru pvanu leo. Hama de namna wahamba djana, harumwa she isiwa sha Ndzuwani, pvwadjiri incident. Ezadjiri hindri, ndo ukaya ngapvo meli iparwao Acadie, ikaubidi ilawe Ndzuwani idje Ngazidja. Sha pour des raisons commerciales, ye madhwamana wahe meli inu wabadili, kaya lazima nidje leo pvanu. Yapvo ngapvo ma clients, ikao kawadjadjiviwa ne zindrongoo zinu, walawa wende agence. Apvo tsikandza ni rappel, parce que yo ngiyo muhimu. Tout à fait. Ukaya ye meli inu ilawa Bushini. Yapvo ngapvo wanazioni wa Komori waenshio Bushini, wapashia ye meli inu. Donc, ye mnaidjana woyi, yahundrwani ne zindrongoo, haka hapashia ye meli iyo. Yapvo kweli, hawaswili ye meli inu itransite Ndzuwani. Yapvo ngodjuo mndru yafanya ntsu mbili, halawa Bushini hudja Ndzuwani, yapvo hakana huba, yapveze, yawaswili Ngazidja, yangarie uwanduze, e famille. E famille. Apvo wakati ye meli yadjambwa ngairohao maudu, na pvanu ngaridjuwao kweli, kadjaka préparé, peut-être katsina ze ntsida, yende harumwa l'hôtel, yala shahula, nge halinde ntsu ya pvili. Yapvo wende agence, wakati wo waka wanu ma clients yapvo, wandisa utria fidjo. Ula mwinyi agence hapara gendarme hadja, ya constaté ze ndrongoo, hambia wala wandru waka harumwa ye agence, ukaya watulize ze roho. Malheureusement, kawadja kubali. Yapvo haka obligé, ha demandé renfort, wadja ma militaire, wa garde-côte, wadje wamsaidie, usalama undjie. Yapvo harimwa mgongano wo yapvo, hata woyi, na shioni woyi raiya, hakubali. Hafanyiwa interview Ndzuwani, hakubali ukaya wagongana mbapvi ne ma gendarme, hareme. Yeye hakubali ukaya hareme militaire mdzima wa garde-côte. Yapvo wala wananya ma militaire wararu waka pvala, ndo wafanya ze ndrongoo zila ukao nde mwaziona harimwa ye ze réseaux sociaux. Yapvo sisi, madhwamana, yapvo lazima rirenge ze responsabilités zahatru. Parce que namna razeleza ndo kahindri. Baishe we raiya hafanya faute. Parce que yo tsi haki, yo tsi sharia, ukaya raiya yareme militaire. Zo kazifanyiwa. Ha? Militaire woyi mndru amba kaya agent chargé d'une mission de service public. Donc, humrema yo tsi haki, hata na nyinyi ngamuzidjuwao, ngamwelewao. Sha izo ma militaire wafanya pvao, izo tsi haki. Mana ngapvo principe za droit, yamba kaya, nul ne peut se faire justice soi-même. Non. Ikaubidi ma militaire wanu warete mwanadamu woyi, wambaliye, wende yo gendarmerie, wende washitaki, ye mahakama ifanye ye hazi yahao. Sha zila wafanya, zila tsi nde namna yakaubidi wa gérer ye affaire ila. Yapvo sisi madhwamana. Ha? Pvanu zinu mimi tsi nde commandant gendarmerie basi, sha ye état-major, Ndiya yatowa ze instruction, ukaya wandru warenge dhwamana, ema militaire wanu waretiwa, hama nde namna razeleza pvala. Pvanu naka militaire hafanya faute grave, pvala yo kana sanction ndraru. Ngapvo sanction handani, yo amba sanction disciplinaire. Eshinu hindri, yo djo utulwa aux arrêts. Ani yo baliliwa pvahanu, ye kalawa. Ngapvo sanction statutaire. Inu nde wanu ngwadjuzisao, e faute inu, udziro wahayo, omwanadamu woyi ngubaki harumwa hazi, hau ngarimtowao hazini. Hazini. E sanction ya raru, yo mahakama. E mahakama nde yonao ukaya il y a une infraction qui a été commise. Yapvo procureur udjo amba ka mimi ampoursuive, ka ngu condamné, nga condamné wao, yo zo tsi zahatru. Sha yinu yahusu sanction disciplinaire na statutaire zinu zahatru. Sisi ngaridjo djuwa rifunge e ma militaire wanu, maudu, pvofanyiwa shindru shambwa ka conseil d'enquête, une sorte ya mahakama, la militaire yo kapvo, yadjeleza, hata wandru wa décide ukaya ngarimswamihiwo, yabaki, yanikwe avertissement, hau ye faute inu, ini faute grave, yapvo karitsu mgarde. Yapvo tsikandza ndedje inambo ukaya, ye faute inu yafanyiwa no wanazidjana ma militaire wanu, ini faute grave. Parce que nyi uona ukaya, wandru kawamba ukaya, wala adjudant, hau sergent fulani nde yafanya. Sha, wandru tsu wamba, nde ma militaire pia. Donc zini ndrongoo kao, zo umenya lila picha. Ngo rassurer wa Komori, colonel, ukaya ngwadjo sanctionnewa, c'est pas provisoire, yo ukaya ndo wa maquiller zadjiri, et puis, et ensuite wake wa continuer zila hazi zao, colonel. Yo tsikena harara. Ndrongoo hama nda zila zadjiri, baishe, hama nde namna nahamba. Wadjo yaeleza ukaya ula raiya hareme e militaire, sha kaidjaka ubidi. Kaidjaka ubidi wafanye zila mwaziona harumwa ze réseaux sociaux. Donc, ukaya ngwadjo hukumlwa shi militaire, yo utsikena harara, ze ndrongoo izo ngazidjo fanywa, na yinu, maudu ngaridjo djuzisa suala. Est-ce que wanadamu wanu, ladhimu wabaki harumwa le jeshi? Mana pvanu leo, rizamba 6 juillet, harumwa ze ndrongoo razitriya ndziani, nde hufanya namna ye majeshi pia wa AND. Inu jeshi la maendeleo. Iladhimu pvwake, ani ri renforcer ze relations zahatru, ze liens zahatru ne maraiya. Mana sisi karitsi pvanu, karitsu fanya société hazi, ngarifanyao maraiya hazi. Yapvo zi hazi zinu kazina udjuwa zifanyishihe, naka karitsi pvwadzima. Inda ila wazungu wamba cohésion sociale. Très bien. Colonel, c'est justement ndo pvanu nakandza niwaswili, parce que ze bavures zofanyishiha wakati sho wandru waka hutrenda pvanu, kwadjako sanctionner, kwadjako réagir haraka, hama nde namna réagir haraka. Ça veut dire quoi, colonel? Quel message vraiment wandzo envoyer wa Komori, waka, ça y est, ngari changer image ya nyumeni, pvwahundre confiance entre ye hifadhwi ne maraiya, hau namnadje? Ntsu dhwani ukaya ngaridjo djuwa ramba ukaya wandru waka pvanu kawadjaka u sanctionner. Peut-être kamdjaka uzidjuwa. Sha ngapvo ma militaire wanu wanadamu, wofanya foti, na mimi muhambe ukaya, mimi ndjaka unu gendarmerie, sha ze foti izo zikazofanyiwa pvanu, na zizo madhwamana waka pvanu, waka urenga ze responsabilités zao, wandru wapvo ma militaire wendji watolwa mahazini. Donc ze ndrongoo zikazofanyishiha, sha peut-être kamdjaka uzidjuwa, hau ze ndrongoo kazidjaka grave hama nda zinu zadjiri Ndzuwani. En fait, juzi nde mana zatsongeza, ukaya kamdjaka informé. Sha madhwamana waka pvanu, waka urenga ze responsabilités zao, état-major pvao, waliwa ngapvo ma militaire wendji watolwa hazini, hasibabu kao wafanya ndrongoo, kao ngazimenyao lila picha lahe armée. C'est surtout que hu réagisse haraka, hu condamner ze ndrongoo publiquement, c'est ça. Basi, ngamdjuwao nyinyi wandru wa matangazi, ngamdjuwao ukaya wakati wadjiri ndrongoo, iladhimu wanu wandru wapveze, wapveza kweli, eza djiri. Parce que naka nukatsu communiquer, yapvo ça veut dire quoi? Yapvo vide. Et puis wala wazungu wamba ka la nature a horreur du vide. Wakati kao madhwamana kwatsu hamba ndrongoo, yapvo haina raiya mbo ngudjo traduire enamna ya unao maswila. Uno, hata djana pvo djioni, Ngapvo mtrangazadji yanipara, yanambia ukaya, pvala udjo ukaya ye motro ula hafu. Ngoshiyo. Ngapvo sisi ladhimu ricommuniqué, rambe ukaya, ze ndrongoo izo, izo ndrabo. Ha? Mana e motro uwo hata interviewewa na journaliste ulo Ndzuwani. Donc, hafanya interview iyo, 5 minutes après ou 10 minutes après, tsipvwara ngamwambio ukaya ula motro hafariki dunia. Ngamwonao. Donc, leo information ngayendao haraka. Leo ngapvo djiro ndrongoo Farantsa, wakati ndo uwo uwo ngaridungao Komori. Ha? Donc, ladhimu wandru wa communiqué, ili justement, wala maraya, hau wala wandru walo na tendance wandza wa déformer ze ndrongoo, kawatsina zo hamba, parce que ramba eza kweli. Sisi ramba eza kweli. Ye pvwadjiri ndrongoo hindri. Kapvo raiya tsoyi hakubali ukaya hareme militaire, ema militaire wamreme, sha izo wafanya, tsi nde namna iyo, tsi haki, tsi sharia. Na wapvo sisi, ngaridjo renga ze dhwamana zahatru, ma militaire wanu wa sanctionné. Ngamfikiri, c'est une forme de communication. Apvo wandru kapvo, bon, wadjo apprécier, ngapvo kapvo, bon, wadjo critiquer toujours. Mambo, yo nde namna yokaya ye population ne hifadhwi wa wundri he confiance, parce que wendji waho wa Komori kangarauzisao, wadiso perdre la confiance ya he hifadhwi ukawavirilia. Pvanu ngapvo institution nkuu harumwa ye daula, mathalan, ye mahakama, le jeshi, ye polisi. Donc, ze service izo, zofanya hazi au profit yahe maraya. Yapvo iladhimu ye confiance yinu ikaye. Parce que naka kayitsi, yapvo kapvatsi mahakama, yapvo kapvatsi jeshi, yapvo kapvatsi polisi. Ha? Leo, sisi karitsadjo handza ze ndrongoo zinu zidjiri. Hata. On le regrette amèrement, profondément. Sha pvo zadjiri, iladhimu rambe za kweli. Parce que ndrongoo hama nda zila, karina udjuwa rihane, rambe, zila ndrabo, ila théâtre. Zila ndrongoo muziwono, karitsadjo udjuwa rambe zila djina. Donc, nde namna, iladhimu sisi, rendeleye, riambe za kweli. Ete maraya tsena ngwamba wadja ukaya, ye hifadhwi ngapvo manque ya information, wana wendji wa ki gendarmerie, wa ki militaire, kwatsundra information, we, ngo partage, hau ngo hano kabisa ye opinion yo yambao ne maraya. Ano, iladhimu mufanye différence, parce que, pvala pvo lawa ma gendarme wa Komori pvanu ngapvo shiwi, 1000 gendarmes. E majeshi pia environ 3000. Wanadamu wendji. Napvo sûr, harumwa wanadamu wao, ngapvo ukao wao, ze ankili zahao zikantsi. Wao wandru kao wao na fanya ze hazi zahao namna ya ladhimu, hamo mweo. Sha, comme on dit en français, il y a toujours des brebis galeuses. Hein? Hata harimwa famille. Hein? Wazo wala wana watsanu, wane woka wasuluhivu, woko tsoka mdzima wala toujours wabaya na mashaka. C'est un peu en fait comme ça. Inu yahusu en fait formation, ntsu dhwani. Parce que depuis en fait des années, hein, ngafanyiwao formation, hein, pvanu ma militaire wahatru, l'école ngiyo pvadju, tsukaya formation ya bunduki basi, hau ndrongoo, hau maintien de l'ordre. Sha ngapvo formation, yani mwanadamu inamna iladhimu ani yakaye, yadjibaliye, uhazini, na pvondze, na pvondze. Ha? Mana pvanu sisi ma gendarme, ngarifanyao hazi unu, ladhimu udjibaliye namna ya ladhimu uhazini. Sha, ngamdjuwao, ukabaishe ngapvo pvondze, wandru tsuamba toujours, ola gendarme, ola militaire. Donc, yawe ladhimu, en service et en dehors du service, il faut que le militaire ait un comportement exemplaire. Exemplaire. Alors, sha, yo, sisi karidjadjo handza, kaya rikina ma militaire, wake pvondze, wafanye ndrongoo kawo, kazidja ladhimu. Sha ndize nakahwambia, nakauza mbapvanu, pvanu hata harimwa efamille yahatru pvotsoka toujours exception. Ha, uka wana watsanu, wane ngwao wema, ye mdzima ha dévié. Ne? Mwambioni ukaya par rapport ya he formation, ye formation yo fanyiwa, ma militaire wao wosomesewa. Wewe wenda hata wasomesewa namna mndru yarumiao ye mapesa yahahe. Ukaya leo ulipvwa, utsirenge mapesa wende wayatriya shonga, maudu, wende wadjihundra, ngondo wahibe, hau wende wangalie mwananya, mwananyaho, yahupatse, haupatsa mapesa, maudu hwende kudja mrembourser, maonda. Donc, hata yi, msomo uwo wenda hata waswili harimwa ndrongoo hama ndizo. Wandru wanaoni siasa yahe mhuu wahe daula Azali Assoumani, ngwambao Ndzuwani ngapvo itisho, ngapvo peur yaho wanantsi, ngwambao ze image zila kazidja kodja zizidishe zo wambao ne zeno, ne ila ambiance ilo harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Ayo, wandru walio kinyume ne yezi wao, karina ushinda riwazie watsi hambe zo wandzao. Parce que après tout, ngasi harimwa ntsi ya démocratie. Ndzuwani kapvatsi uhara hata. Ndzuwani ho sawa na Ngazidja. Ngudjo djoruwa ubo trasi, masi, hata 2 heures du matin. Kapvatsi problème. Ngamdjuwao ka wandru wao, bon, ngawandzao, peut-être wambe, ngawa ma conception yahao. Sha ngamwambiyoni, aba mumviteni, mwende Ndzuwani, muone, uka iho kapvatsi hata problème. Muone ka hata wenyi wamba ari Ndzuwani, la datu, welewa, welewa. Donc, nde mana nimwambiyoni ka kapvatsi problème, we honda mba nafasi, yawe vacances, henda Ndzuwani ngodjo ona, ukaya iho kapvatsi, maesha ngayo barabara, kapvatsi hata uhara, kapvatsi hata problème, kapvatsi hata problème. Colonel, ha mwiso, hudjo tsaha message hindri ni wamvaye wa Komori kaodwa, wadunga ze événement djiri harumwa she isiwa sha Ndzuwani, hudjo tsaha wambe ndrongoo hindri. Ama zo niambie wa Komori ukaya eza djiri djana, ngamfikiri haina mwanadamu Islamu kadjadjo handza zindrongoo hama nda zila zidjiri. Sisi madhwamana, ndrongoo hama nda zila ziritaabisha. Ziritaabisha haku. Mana amredjei, iraiya woyi hakubali kweli ukaya hareme jeshi, hazikubali. Sha enamna ye majeshi wahatru waréagisse, tsi nde namna ila. Pvanu mndru udjo amba kaya ngapvo, pvanu tsi nyomba légitime défense. Hadiri huremwa hudipvi. Sha i légitime défense inu affaire ya balance. Wakati wanirema be, tsi ureme be, yapvo ngapvo balance. Sha wakati wanirema mkandra na hindri ni na djau, na djau, na djau, yapvo ila légitime défense kayitsi tsena. Donc, ze ndrongoo zila zadjiri, ziritaabisha haku, karidjadjo handza, enfin, zidjiri, yapvo ngaritsahao mswamaha wahe maraiya. Wambiye ukaya, na wa continuer unika uaminifu ile jeshi lihao, ni madhwamana watrende ya le jeshi linu, ye mhuu wahao chef d'état-major, Général Issoufa Idjihadi, no wasaya, no wasaya. Riwambiye tsena ukaya, sisi, na kanga si pvanu, nous, on est au service de la population, au service, en fait, de citoyens. Yo nde mission nkuu yahatru rilo nayo. Et nous, on n'est pas une caste, on n'est pas une catégorie à part. Nous, on fait partie, en fait, de la population. Na sisi ngaridjo mettre tout en œuvre. Voilà, parce que mission yahatru, surtout, parce que sisi ma gendarmes, c'est d'assurer, de garantir la sécurité des personnes et des biens. Ndo wanadamu, ne ze mali zahao. Yo nde mission yahatru ya nkuu. Na sisi ngaridjo continuer, yapvo, na maraiya na wa continuer urinika uaminifu wahao, na sisi ngaridjo onesa, leo na maudu no ushao, ukaya, ils ont pas eu tort, en fait, de nous faire, en fait, confiance. Confiance. Voilà. Est-ce que mwana woyi humwishiya mbapvi, hurongoa mbapvi, par exemple, ho téléphone, est-ce que humwishiya mbapvi ye version ya mwana kaode yafanywa zinu kwezi? Pvanu yo, ye haishiliwa yo. Ya ma gendarme wa Ndzuwani, wawo nde washuhuliha ne enquête. Sha we yapvo wandru wararu wanu wa ma militaire wanu waishiliwa, na yeye haishiliwa ne commandant de groupement ulio Ndzuwani, haeleza. Ondo pvahanu yakubali ukaya kweli, hamreme woyi militaire woyi. Donc, mwanadamu woyi haishiliwa. Colonel, ha mwiso, vraiment ha mwiso, est-ce que ngori rassuré ukaya ye hawa ngiyo hawa ya unafasi ya harumwa entsi? Kapvatsi terreur, kapvatsi. Hata, yo ngamdjo mwambiyani ukaya kapvatsi terreur, ha? Pvala, Ngapvo wandru wambao, wado hamba ukaya, harumwa ze période ya vacances zinu, pvo dja ma janvier, pvo kaya mashaka na izo, ngasi pvanu, rirenge disposition za hindri, ndo ukaya leo naka masafarini hatru iho, Fumbuni, Mitsamihuli, Hamahame ripveha ema gendarme hatru, ngawo iho, ngawaenshio ne marainya, wa sécuriser. Leo, kapvatsi dawa yadja pvanu yambwa pvala ngapvo janvier wa pvahanu kadha, hadeya mndru, hau hauwa mndru, ze ndrongoo ngazipvirao ha usalama, ngapvo concert zifanyishihao, waka Mutsamudu Festival, pvanu leo hau maudu ngapvo ye soirée yahe ma janvier. Donc, ngaromba Mungu kaya e hawa ndjema inu rienshio pvanu, ngaidjo dumu, ngaidjo continuer, hunu Moroni na harimwa mabavu mbali na mbali. Kapvatsi uhara, kapvatsi problème itsoka yontsi harimwa yentsi. Yapvo wandru walo Farantsa na iho, watsihundra ze nafasi wahadja mwaha unu, na wapveze wadje Komori mwahani, eka Mngu apvendze wadje warione, ils seront en fait les bienvenus. Marhaba, marhaba mendji, ngarishukuru Monsieur le Colonel, pvwa rikubalia rihadisi lasi nawe, ngarishukuru ni nyandu kamkaurudunga harumwa entretien yinu kao, inu surprise, na rikubalia Colonel rihadisi lasi naye, ngarishukuru na mboshela marhaba, ngaridjo redjei makati ya saa tsena inshallah taala. Nena mna rambia, ngarombo Mngu renda harumwa shisiwa sha Ndzuani, rafanye ze reportage zatru iho, rionese wa marainya, e namna ze ndrongoo zidjiriyo. Marhaba, asante, shukran. Marhaba, Monsieur le Colonel. Merci.